I no fit go again. Before I come discover say na ghost. I no be ghost. Since then, she dey trouble my life. I no fit go again. Anywhere I go, she dey disappear, dey come. And I don do all means. Na because of she, see, I wan die. Na drip na im dem put for my body. Pour her the sauce, make I see. Eh? You don see am? Where she dey? You see? I tell you say she go disappear. Oga. If the sauce just touch her, she go disappear. I no know whether she go come from my back. Okay, ladies and gentlemen, I remain humble self Tumomo here once again. It's your one and only Tumomo Eke. Nobody will know. It's another day for another case. So, looking beside me, there's a woman that has been troubled, disturbed, and she's heartbroken. Someone that promised her marriage has taken off, nowhere to be found, and she has tried all her possible best to locate the young man, but he's nowhere to be found. Good afternoon, ma. What's your name? My name is Remember. So, Madam Remember, please, can you just tell my audience what you have been facing all this while? E get one boy we meet, young man we meet, and as a girlfriend and boyfriend now, we do all those things. So later, he promise me say he go marry me. Now, I no see am. And he no wan gree to marry me again. You do am anything wey make am vex, wey make am no wan marry you again? I no do am anything o. After we just sleep up, I comot from the house. Now from there, I no even see am again since then. Wait o, let me guess. How long have you guys been dating? Has your dating experience been for years or just a matter of days? You know, e never too much tey. E never too tey? Eh, e never too tey. Na him promise you marriage? Eh, but I no dey You no dey disturb am? I no dey, I dey tell am sef, he no wan ready again. He say, "We just this thing, now I go come marry you." He no dey gree accept again. Wait o, you guys have not been married for long? Yes. You were just playing along. Like, for how many months una don date, or how many months una don dey? Don reach like 3 months. So in 3 months, na him the love shaka am, he say he wan marry you. Yeah. Promise you marriage finish. Now he no dey gree. He say he no go marry me as we just dey now. We go just come marry like that, just like that. Say he no go accept that kind thing. Okay. So were you able to see his people, or was he able to come and see your people? No, he never come see my people sef. You say never go see him people? Eh. So wetin be actually give am the mind to actually propose marriage to you, say he wan marry you? Wetin lead to that conversation? Because as far as I'm concerned, you guys should have enough time to understand yourself before getting married. Abi na you dey pressure am to wan marry you? Like the first time when we just meet, as we just meet, stay till the 3 months, na him say he go marry me. He just say he don fall in love, say he wan marry me. Na so he talk till later now. The way he dey do things, as maybe you live with person until a certain stage, when the person change, you sef go know. What if probably it's because he's tired and he does not have the courage to tell you that he's actually tired? He no tell me anything, but he say he no go marry me again. Na the thing wey just shoot out from his mouth. So what do you want us to do for you now? So I want make una help me talk to am so that we go marry each other. Now, the thing be say, no be we dey actually convince who go marry who. Our work here be say we go call am come. Make two of una align, discuss, say, "Okay, oh, sir, or brother, or my love, wetin happen? Why you say you no wan marry me again after we don plan go this far?" You understand? Yes. The decision is his to make. No be we dey decide for anybody. When he come, we go ask am why he no wan marry. If he get him own valid reasons, we can't go against someone's wishes and reasons. That's just what you are going to. So it's not that we are not going to help you. We'll call him and then let's just reason together. But hope say the reason why he dey run no be your fault. If na my fault sef, make him come tell me now. It's very good. So guys, you've heard from her. Someone that promised to marry her is nowhere to be found. We don't know why, but we are going to find out once we call out this young man. Don't forget to like, share, subscribe, and leave a comment on this video. Let's call out this young man and let's get the truth from him. Keep watching. Good afternoon. Ah, sorry, sir, are you sick? You don see am o. Oh, sorry, sir. You no dey strong now. Okay, no vex. So now, na somebody be wan see you now. Wetin make me call you come outside? No be say na any job or vacancy. Eh, somebody wan see me? Eh, I dey come, no vex. Just sorry, abeg no take am too hard o. Madam, come now. Jesus, you again? Oga, no worry. Thank God say I carry am today. I no dey fear. I no dey run. You mean? Okay. You no go understand. I no fit go back again o. Oga, wetin be that again now? I no fit go back o. You no go understand. See. So make you marry me, eh? Fele, marry you. Why you go talk like that? I no fit go back. I go marry you. Eh? I no dey marry you. But he promise me say he go marry me. Na mistake. Very big mistake. I no dey marry you. Understand. You wey wan kill me. You no understand. You dey see my hand, oga? This woman wan kill me. No be woman, na ghost. I no fit go back again o. You go go back. I no fit go back again. Anywhere you come from, you go go back. Understand. Okay, I think I am lost here, and I would like you guys to please keep me in the loop. Sir, wetin dey your hand? Oga. Wetin happen to you, and why you dey call this woman ghost? Why all this thing? Come first. Oga. You dey fear? Oga, I no dey fear. Na run I dey run all this while. Na because of this woman. Na why this man dey fear you? Na him know. Oga, I love am so much. I love am so much. No love me. So no love me. I no go fit, eh. I no fit love you. You no fit love me. Love me, eh. Oga. Madam, when you sef dey this side, I don't know why the man dey fear you. Wait, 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 wetin be that wey dey carry you waka? Na salt I carry o. Anywhere I dey go, I dey sleep o, dream o, everywhere na salt na I dey carry waka. Eh? So wait, you walk around this town with salt? Ah, Oga, see, this woman, sorry, this na for burial na me and she meet. I no be ghost o. Okay. See, I dey tell you, I think say na human being like me o. We come understand ourselves. Come do normal thing. See, I no fit go again. After one or two, 3 months, I come look, I say, okay, I go marry you. I no fit go again. Before I come discover say na ghost. I no be ghost. Since then, she dey trouble my life. I no fit go again o. Anywhere I go, she dey disappear, dey come. I don do all miss. Na because of she, see, I wan die. Na drip na im dem put for my body. Na one place wey I go, na im somebody give me this salt. Say anytime wey she come, make I pour am. Like this. Oga, wait, wait first, wait first, wait. Let me get this straight. Madam, wetin this man dey talk? Make I hear your own side of the story. I say na burial na we meet, na from there him carry me come dey house. When he dey house until he told say suddenly he say he go marry me, but now he say he no go marry me again. Okay. And I no fit go again. That's why I dey roll about. You no fit go where? I no fit go. You no go understand. Make us understand. He say, ah, ah, okay. Please, you people should not think I'm mad. I'm normal. I never craze. I never drink. Madam, you say you no fit go back. Na why you dey roam about? Roam about, okay? Where you no fit go? I no. You no go understand. I no Make me. I no fit understand. As I no understand, it is your duty to make me understand, and I'm ready to understand. Why you no fit make me understand? I no fit make you understand. I love am so much. Chief, why you dey hide, dey bring? Okay, if you wan bring am out, bring am out, make everybody see am first. So as you dey waka about, na so you dey carry salt dey waka about. Na salt I dey carry dey waka. Na the only thing wey, wait first, wait. Na the only thing wey dey protect me. If not, this woman go kill me. You dey lick am? Lick am for where? Who dey lick salt dey waka? I no be madman o. I be normal human being. This woman, if I no carry salt, I don die. I dey show you, see this hand. Okay, how did you come about? How did this hand come about? She wan kill me because I no gree marry her again. She give me malaria. I love you so much. Na God na him save me. People na carry me go hospital, put drip. You were so unconscious. Like this now, say na treatment na I dey. Na because of say you call me, I think say na work. So as you carry the salt like this now, you are protected. Ah, you no see say na action I dey like this now. Oh yeah, now just first pour am around yourself, eh? Pour am around yourself so that you no go fit. Madam, I want to now check something. Hmm? I still don pour am around and like this, I wan make you go close and whether I go fit. Wetin be that? Hello? Hello? Na so she dey do? Na so she dey do? Madam? Madam? What's all this now? What's all this? Oga, tell me something now. What do you know about this woman now? She don do you sef? Guys, what's going on now? Chief. Oga na. Wait, wetin dey happen? I tell you. I tell you. Say na the only thing wey dey protect me. Wetin happen? You sef, you just like say you hang na na na. Wetin happen? She wan kill me. As she wan carry kill you na, wetin don do the woman wey she no fit move again na? Na ghost. No be human being. Human, she's a ghost? Na ghost. How did you get to discover that she's a ghost? If I pour her this salt, she don disappear. So how did you guys get to meet and what actually brought Na for burial. Me, I no know. I no know. Burial wey I go, Paramount Grand wey I go. I think na normal human being. Okay. Carry go, enter house. After doing everything, thinking say na human being I wan marry. But anywhere I go, she dey disappear. She bring sickness come. I wan die. She dey, as in she dey come appear to you? Yes. This man now appear to me now. Waka, I say if I pour her this salt, she go disappear. Wait, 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 wait. This, oga, abeg, abeg, abeg. I never mad, I never normal. Thank God say everybody dey see wetin dey sup. So wetin make her stand like this wey she no dey move? Na because she waka come close to this salt like this, na im make. But I dey near the salt now. Nothing dey do me. You be human being na, you be ghost. Oh, you say be ghost? Abi make I touch you the salt too? No, see, eh? Yeah, you be human being, you no be ghost. So if this salt touch her now, she go move? If this salt touch her, she don. Na lie. See, oga, see, oga, na lie. My life na dey at stake here o. Oga, na lie. This wey dey talk, eh, na lie. I never see this thing before, and I no go fit believe this thing wey dey talk about. If na lie, look my hand. Dem tell me say make I touch am with the salt. Hello, madam. Madam. Okay, it's legal now. I want you to do whatever I want to do. Pour out the salt, make I see. Eh? You don see am? Where she dey? You see? I tell you say she go disappear. Oga? If the salt just touch her, she go disappear. I no know whether she go come from my back. So you just dey waka about with salt? I no know whether I go still touch you. Hey, oga, oga, abeg, abeg, abeg. No worry. But you dey lick am now. No worry, no worry. If you dey go. Make I touch you now. Touch me now, touch me. But if you don lick am. Uh-huh, touch me. No, no worry. Just dey go, no worry. Man, no waste my salt because she fit come anytime. No problem, enjoy, eh? Salt of the earth. Abeg, next time this kind thing no come. This one, the salt of the world.